Ano baksa borok saja penangi mana hepono sanani nanggo obuti rokbo on bagai mas hasenai Chini Tiprasa Bwrwi Rokni Bisingo kanmung sumung podre podka kanai sumui social media o Bisinokya Koilik Bailik Mwsana gobangman tongo thik no borok social media ting thung YouTube ting thung rang puisarok ajiwi tongna aning khai tongna kaham kok phiaba Chini society Chini Dophao Dophani Bagwi kok sanai Dophani Bagwi Khorang Tisanai Bwrwi Rok belai kheno kisa tani ke social media o nai ke Chini Bwrwi Rokni Bisingo social media o musajak Koilik Bailik Mwsana rasabjak omo hai podre pod photo post khlaijak omo hai no nugudo phiaba buni Dophao gobangma Bwrwi Rok onek Bwrwi Rok motivational speaker rok no society o Khorang Tisanai Dophano tei Khorang Tisanai tei rajnitik ni problem rok no tei Khorang Tisanai obo hai Bwrwi Rok bo jeng nugui mano buni society o ke phiaba Chini Tiprasa Rokni Bisingo omo hai belai kheno kisa ni Bisingo kisa 100 to 1% pano kaya wansung mai Chini Bwrwi Rok jeng saimano Bwrwi Rok se tebo sobaho noko ka bongni bumung kotorungo jemon kumari moduti rupasori heda belai kheno bumung kotor borok Chini Dophani Bagwi kaisa belai kheno sengkrakjuk nei tabuk sak pojonto Chini borok Chini Tiprasa Dopharo borokno borong roi dong phiaba tabuk ni jorabo Chini Bwrwi Rok no nai nekha hingke Dophano tui wan shoot nai thik no bising wan shoot dong na but bekhani tikhlai sanai practical no khonai belai kisa on bagui Dophani Bagwi kok sanai obo hai Bwrwi Rok bo Chini Dophao belai khino nangoi dong ang Bwrwi Rok no blame khainani musungmani akogya eba blame khayo akogya tamkhe Bwrwi Rok ni thanio tebo kaham opportunity tongo Dophani Bagwi kok sanani Dophani Bagwi Khorang Tisanai Dophani Bagwi samung dangani hasi aun bagui ang Chini Dophani Bwrwi Rok no mo koina musungo social media o ri podre pod sumbui musama bai Koilik Bailik Mwsana Simi Dophani Bagwi wan sugui